Nyabeta omwana omuya eh, Nyabeta amang'ana nonya eh, Nyabeta otabing'ana mwamu nonya eh, Nyabeta nomanyete obwanchani eh, Nyabeta mpaka omoerio eh, Nyabeta aye Nyabeta eh, Nyabeta Nyabeta eh. Nyabete, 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 nyabete omwana omuya eh, nyabete omwana omoitongo eh, nyabete amasikani otari namang'ana eh, nyabete. Tata mwana oria tari korwa. Ngote nere omochokoro beka obwate. Eh? Bwa. Naende ntete tata oche obatebi ng'a oboremo na obonene nabo ogwatera omonchokoro inche tintageti, omochokoro nabo okomwatera. Naende tata, inche nanyare korama? Omwana one ndamenye gaki naki, gochia kwansa ring'ana erio okarama ng'a riria omonwe oo, gocha ase inde inche iso misati omogima, inche yaya tokonda. Tingosigeti, masikani tinkweti. Inche timbwati mechando naye omwana one. Bono tata ntete okore iga. Kani mama atiga konya kong'ing'iria amang'ana ane, mokani atige konya kong'o konya konya kong'onchora na konya kong'onchorania enyomba eye, nario aramenye amatuko amange. Nonye na ebuku egoteba ng'a sika abana baino abaibori, sika abana baino, nario oramenye amatuko amange eh. Iga ndarakoboria, gwateba nario aramenye amatuko amange. Abaibori basike abana, ekero abana abaibori bamenye amatuko amangeeee gose abana sike abaibori, egere nario amatuko ya abana aramentekane. Kira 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 Ayio tari bono, eyio bono embwate verse yane ekorokwa ng'a Kemunto chapter 3 verse 1, egoteba ng'a abaibori sika abana baino nario moramenye amatuko amange. Amang'ana ayio ayio ande okong'eresera. Eye nebuku eria yane, inche nimbwate eyane. Kai! Nao gwaikeire abwo? Kai, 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 kai. Lakini nataete komanya torora bobe, nataete komanya nki oyo atamete. Oyo. Tingomanya, mosike ominto onde tiga tingomanya. Mosike omino boronge boronge gose erafiki? Mosike ominto. Ritang'ani tari obwatete ine erafiki yago? Tintebeti konde gwantebia ng'a omwanke nere mwanke nere nagotebia nere twenge nere. Tingotebeti ning'o ase nde. Tiga nakoboria naende eria kabere. Gwateba nkwanya kondora ande onsi? Aye, yaya. Ngwatonyorete moino aria rikori riria ria mitura iga gotiga. Yaya bori, tari inche. Twarenge na Nyabeta, naende ogaeta ase tore so close, ogatwa obstruct. Yaya tari inche rirorio Ni kama twarenge okombeka. ase ogoeta enchera, naende ntwagotigerete epara. Yaya rirorio okombeka, aye kwamboeka ntari inche. Okay, onye tari aye rende, nkagerete onye komaete nyabete gose onye koigure nyabete, tabwati mang'ana na onde, tanya kogosera monto, koraigwe report ende yonsi pi, nabo ogotoakera esimi ngokwande enamba. Naende baba tiga ndagochanda, nabeire na amaswali amange sana, lakini nataete nonya naye oteme korigereria, omoiseke oyo Nyabeta, nabwate abaibori, nabwate efamiri, bono iga mama omwabo, abana bamwabo, tata omwabo abaminyogeti korwa oo, bakomotebia, akobatebia barigie Nyabeta, mpaka rituko akonyorekana bamanye koirana. Abanto na abange baichanete igoro ya ogosira kwa Nyabeta. Inche bweka omonyene, natemire komorigia, tindamonyora. Gaki, nare kogosaba, in case gokonyora information ende yonsi, eria eria eratokonye kolocate Nyabeta ase are, gaki maybe nabo okoira enamba ya esister yane, gose nabo okoira eyane. Nkogosaba tu, because aye nokorwa ensemo eye, nabo oraigwe ototebie. Gose gokorora enamba yaito nekoire egetiro, nabo mokoripoti nonye na epolice station ere ang'e gose omogambi, erinde tonyare konyora gaki nyabete. Naki ase ogwancha eire, beka egekorito ekio. Yeah, lakini my mom ntebi tokomo kera nomomaete nonya naye. Lakini aki maumi nomuya yaani inche naroche eh. Neri tatete korokia bichambe lakini sa ase yampashete ninki mobe. Yaya maumino nere abwenerete amanye naki bono iga aria esukuru neba ninche mama nakandendire ekero ninga esukuru lakini saii bono nandenda takonyara mbusa anya komong'aina iga aria tiga ntarumete inche na omonto omonene saii nobwate ID gose. Ah, saa zingine moisaransa mwanya komotebia naki mama twarure esukuru iga aria, esukuru iga aria takabarendeti, ah ebinto binde bono, bono okoboa. Ting'oboeti the problem omanyete takong'ita tagokora kende lakini trust ekere namong'ainete the problem namong'ainete toraseka. Naye gwatiga obokora rende eh eh. Bono Bono kwang'onchokeire. Bono togotebia mama omino ng'a nobaba ogochinchia okomong'ainera. Ase eng'encho tagwancha, are gontebia enchera mpaka ta, ikabidi. Kore buna ebinyoro binde bionsi biarakora. Igo mbuya koirana. Nonya ba gochia Bono ng'ai ore? Ngira nyomba nkoirana. Chinsa chitarayera. Minyoka bono toitwe ase eng'encho inche, inche ning'irana saa tatu. Inche nomonto omonene kora ki? Minyoka nyomba toitwe. Oche oche lakini. Sawa inche Bye. Haya bye. Yaani ng'a mpaka gwaikire okare goteba ng'a ntobwate kemunto verse chap chapter 3 One. verse 1. Twang'ea bono gotirimboka. Ah, mang'ana aka Pendo! Omwana oria kaiba nage omwana noo narora ng'a noo arenge ande neyuka agotera. Motasiarerwe ebiriri, nario moramanye. Ah, ngaka tata gachire. Ulikuwa wapi wewe? Kai! Na nani hapo nyuma? Hihi. Shosho alienda wapi? Amekupatia chakula? Nabuga akokupea. Ah, umefanya vizuri kajukuu kangu. Bas, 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 bas. Tena usiende hapo hapo nyuma unaweza kuumwa na nyoka. Umesikia? Eh? Hapo nyuma nyoka inaweza kukuuma. Kwa hivyo huo unakaa hapa hivi tu tunakaa pamoja. Si nilikwambia nitakuchinjia kuku? Eh. Tena ile mayai ulikula jana, sasa leo ni kuku ndio ndio nitakuchinjia mjukuu wangu. Eh. Iko bona bona maite bona ndocho bia. Si unaniona mimi ni mamako? Si niko hapa? Si unaona niko na nguvu? Si unaona niko vizuri? Mimi nataka kuanzia leo. Kuanzia lini? Kuanzia lini? Tena rudia mara ya tatu. Nisikupate umeenda kwa baba yako. Umesikia? Unajua ule mtu ni mbaya. Ule mtu ni mnyonge. Eh? Unajua alinipiga panga hapa karibu aniwe sahihi hata ungekuwa yatima. Alikuwa anataka kuniua. Yenyewe walimpiga hata mpaka nikashangaa. Ni hospitali nilimchukua. Eh? Unaona Sokola nakwambia ukweli. Hata ukipatana na wao hata usiwasalimie. Unajua kwanza dadi ni mchawi. Hapana, dadi sio mchawi. Dadi ni mchawi. Nakumbuka ile siku ulikuanga mgonjwa nikakupeleka hospitali usiku. Eh? Si ndiye alikuwa amekuroga. Sasa sasa hiyo hata ungekuwa umekufa. Sasa ule mtu ni mbaya. Eh? Imagine anakuroga wewe mtoto wako. Unaona ule mtu ni mzuri? Si ule mtu ni mchawi? Yes. Ah, mjukuu wangu. Ha. Aba tugwanda tamenya iga tata. Sasa utakaa hapa utakuwa unakula mandazi, utakuwa nitakulinda, utasoma shule mzuri. Yes. Bas. Nasikia? Eh, bas. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.